Mir wäerten als adr dëse Projet matstëmmen, aus all deene positive Grënn, déi genannt gi sinn, dat awer net ouni d'Bedenken, wéi de Fränz Fayot se virgedroen huet, matzedroen an och déi, déi vun CSV-Säit virbruecht gi sinn. Et gëtt e puer Punkten am Dossier, déi mer net gefalen. Wann ee kuckt, wat net am Casier Nummer 3, also ech soen einfach elo mol den normale Casier, agedroe gëtt, da fënnt een do Prisongsstrofen ënner zwee Joer, wann déi mat Sursis sinn, de Sursis intégral oder de Sursis probatoire. Par contre, Amendë ginn ageschriwwen ab 2.500 Euro. Wéi pervers datt dat ass, gesi mer un engem einfache Beispill, De Patron, deen net schreddert, wéi d'Simone Beissel gesot huet, ka verurteelt ginn zu enger Amende vun 3.000 Euro laut dësem Text. Dat heescht, deem Patron oder deem Buergermeeschter seng Condamnatioun kënnt an de Casier stoen. Par contre eng Prisongsstrof bis zu zwee Joer mat Sursis, wat jo awer scho ganz hefteg Fäll sinn, wou déi gesprach ginn, Kënnt net dran. Mir stëmmen hei andauernd Texter, wou ëmmer méi Amenden drastinn. Ech erënneren un eisen Text iwwert d'Produits phytosanitaires. Do hu mer Amendë virgesi vu bis zu 240.000 Euro, y inclus a Fäll, wou Regësteren zum Beispill net richteg gefouert ginn, dat heescht reng administrativ Virgäng. Dat kënnt also an e Casier sto. Par contre, eng Prisongsstrof ënner zwee Joer mat Sursis kënnt net drastoen. E Vol domestique, dee begaange gëtt an enger grousser Fiduciaire a wou bestrooft gëtt mat engem Joer Prisong mat Sursis a 1.500 Euro Amende, dat ass einfach elo emol e Fallbeispill, kënnt net an de Casier vun där Persoun stoen. Dat selwecht gëllt och bei deem, wéi d'Casiere geläscht ginn, Amenden eréischt no 5 Joer, fest Prisongsstrofen ënner 12 Méint, awer da wa se verbüsst sinn. Ganz konkret, een deen 9 Méint feste Prisong kritt, dat ass scho rar, dat ass schonn e ganz heftegt Vergehen, deen huet no deenen 9 Méint, wann en erauskënnt, e Casier vierge. Par contre déi Persoun, déi eng Amende huet vun eppes klengs méi wéi 2.500 Euro, déi huet eréischt no 5 Joer e Casier vierge. Dat kann ech net novollzéien. Da wat d'Patronen ugeet, och do hunn ech eng ganz kloer Kritik. Et gouf hei geschwat vun deem berühmte Bulletin 4 fir Chaufferen an de Bulletin 5, ganz wichteg fir all déi Leit, déi mat Mineuren ëmginn. A béide Fäll kann een de Casier nëmme froen, wann een engagéiert. Dat ass e grouse Problem. Wat mécht dann e Veräin, deen e Jugendtrainer zum Beispill engagéiert an deen huet e Casier vierge dee Moment, an da kommen awer Rumeuren op, deen hätt sech u Kanner vergaangen a se kënne keen neie Casier froen. Dat ass e Riseproblem. An déi Schredderpflicht, déi esou no virgeschriwwe ginn ass, och déi ass e grouse Problem. Well wéi soll ech da kënnen noweisen als Responsabele vun zum Beispill deeër Musek oder vun deem Sportsveräin, datt ech meng Sorgfaltspflicht erfëllt hunn, datt ech de Casier gefrot hunn? A wéi soll ech dat dann dokumentéieren, datt deen dee Moment néant war, wann ech muss schredderen? A wann e jo néant ass, wat fir e Mëssbrauch kinnt da passéiere mat deem Casier? Wou wier de Problem, wann dee kinnt gehale ginn? Dat ass och eppes, wat absolut net novollzéibar ass. Ech denken, an enger zukünfteger Reform misst ee soen, datt bei Chaufferen a bei Leit, déi mat Mineuren ze dinn hunn, och nom Engagéiere vun där Persoun ëmmer erëm kann e Casier gefrot ginn a gewëssenen Zäitraim, an och datt dee Casier fir d'Dokumentatioun vun enger gudder Gouvernance vun deem Veräin, vun där Gemeng oder vun deem Club ka behale ginn. Ënner deene Virbehalter bréngen ech also, wéi gesot, den Accord vun der adr a soen ech Merci.